Hola, ¿qué tal? Yo soy Sofía, he hecho el sonido directo de Por Nosotras y os voy a explicar un poco todo lo que utilizo para un rodaje. Para Por Nosotras he utilizado una pértiga, que tiene que estar en todos los rodajes a los que vayáis, si podéis disponer de pértiga, de cepelín y la pistola del cepelín. Aquí va dentro el micrófono, que tiene que ser un micrófono de cañón y tiene que ser cardioide. Esto quiere decir que es unidireccional, entonces el sonido se capta por aquí y de atrás muy poco. ¿Es porque es de cañón y porque es direccional? Pues precisamente para poder coger los diálogos, o bueno, no tienen por qué ser diálogos, pueden ser ambientes. Esto va dentro de la pistola. Y aquí tenemos el micro. Entonces, ¿qué nos falta? Un cable. O en su defecto, en lugar de un cable, también existe esto, que es un transmisor para no tener que utilizar cable. También os digo, lo más básico es un cable siempre, y es lo que va a la grabadora. Otro elemento que es imprescindible en todos los rodajes, la grabadora que uso, que es una Zoom H6, y bueno, pues aquí van todos los micros dentro. Por Nosotras también tuvimos diálogos, varios personajes hablan, y para ello necesitamos petacas, necesitamos coger el sonido de las personas que están hablando con micros más pequeñitos que tienen que ir escondidos dentro de la ropa. Entonces estos son los micros lavalier o micro de corbata. Para microfonar a los personajes de Por Nosotras tuve que utilizar dos micros, uno para Pino de Pablos y otro para Marta, que son los dos personajes que aparecen con diálogos. Luego hay otra persona que también tenía diálogo, pero como era otro plano, pues solo utilicé dos. Cuando hay dos personas en un plano, se utilizan solo dos micros. Si hay tres personas, pero solo hablan dos, también con dos micros vale. Las petacas, ¿cómo funcionan? Bueno, pues es prácticamente lo mismo que lo que os estaba comentando sobre este dado transmisor que funciona inalámbricamente. Entonces todo el sonido que llega al micro pasa por aquí y llega a la grabadora. Vale, en las petacas es imprescindible que sean inalámbricas. Si el actor está lejos, es un plano general y no podemos tampoco con este micro captar todos los diálogos porque se halla muy lejos. En un plano general el micro tiene que estar muy arriba para que no entre en plano. Para eso tenemos las petacas. Hay que esconderlas y los micros también, para que no se vean dentro de la ropa. Y la señal llegaría a la grabadora a través de la otra petaca, que es el receptor. Entonces tenemos un transmisor que nos pasa la señal de la voz que hemos captado al receptor que llega a la grabadora. Así a nivel general, Por Nosotras, no he tenido mucho problema porque no hemos tenido tampoco exteriores, que es quizá lo que más problema puede dar. Los interiores suelen ser bastante sencillitos, a no ser que tengan mucho eco. Si hay mucho eco, es imprescindible la petaca. Si es un ambiente que no nos va a dar mucho problema y son planos bastante cerrados, como este en el que estoy yo, pues ahí igual no hay problema con utilizar solo una pértiga y ya está. Yo en muchos rodajes solo he usado pértiga y no he tenido ningún problema. La cuestión es que un sonido más profesional siempre es el de la pértiga, con el micro de cañón y la petaca. En un plano tenemos a varios personajes que salen en una sala que es bastante grande. Ahí tenemos mucho eco. Entonces, claro, para evitar ese eco he tenido que usar estas petacas. Quizá el mayor problema se pueda dar en las propias voces de los actores. Si tenemos una actriz o un actor que proyecta más fuerte, ahí tenemos que bajar más el volumen. Si es un actor que no proyecta y que habla muy bajito, podemos tener problemas en ese sentido. Entonces tenemos que buscar que los actores intenten estar al mismo nivel de proyección. Para eso hay una cosa que es muy fundamental que hay que hacer en todos los rodajes y es grabar un wild track. Un wild track significa una grabación sobre el ambiente en el que estamos. Un minuto de silencio y grabar ese silencio que hay en cada ambiente. Pues si tenemos un espacio más grande, una iglesia por ejemplo, tiene reverb, entonces esa reverb también se escucha aunque estemos en silencio. Si estamos en la calle, si estamos en un parque, si estamos en una carretera, siempre hay que grabar un wild track que nos sirva de colchón. Yo Por Nosotras no he hecho la postproducción, pero
fundamentalmente se utilizan esos colchones, esos wild tracks. El que más problema quizá ha podido dar en este rodaje ha sido la cuestión de 2 cámaras, en cuanto a dónde me puedo colocar yo con mi pértiga para no molestar en los planos. Entonces yo no podría haber trabajado solo con este micro trabajando a 2 cámaras. ¿Por qué? Porque si tenemos una cámara que está en un primer plano muy cerca del personaje y tenemos otra cámara que está en un plano general, pues ahí tenemos un grave problema. Resumiendo, para un rodaje como por nosotras se necesita un Zeppelin con su micro, con el cable XLR que va hasta la grabadora, una grabadora, varias petacas para poner a todos los personajes que hayan hablado en cada plano y que también vayan a la grabadora, unos cascos y una cinta para poner el micro debajo de la ropa. Para por nosotras no tener ningún problema de sonido, así en general. Es verdad que quizá la sala en la que había más eco me ha podido dar más problemas, pero a nivel general ha sido bastante sencillito y podría haber funcionado perfectamente solo con una pértiga, pero habría tenido mucho más eco. Entonces luego la postproducción habría sido muchísimo más compleja. Así que el hecho de haber utilizado estas petacas ha facilitado muchísimo luego el proceso de postproducción. Bueno, y ahora si queréis os voy a enseñar un poco todo lo que tengo de equipo. Bueno, resumiendo, lo que he utilizado para el rodaje de Por Nosotras es un micro de cañón con su Zeppelin para protegerlo de sonidos adversos, una pértiga para poder acercarnos más dependiendo qué plano tengamos, una grabadora donde va a recibir toda la información sonora que grabemos y varias petacas. Petacas sí que hemos utilizado una por personaje, más una por el receptor de cada personaje. Entonces, en total igual hemos utilizado 6 petacas para poder microfonar a todo el mundo. Entonces, nada, eso ha sido todo.